«Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгаже силер бүгүдени чалап тур бис. 2024 чыл Россия Федерациязында Өг-бүле чылы кылдыр чарлаттынган болгай. Өг-бүле дээрге күрүнениң иштинде бичии күрүне болур. Өг-бүле бүрүзүнүң чедимчелиг байдалындан күрүнениң чедиишкини хамааржыр дижир. Бөгүнгү дамчыдылгавысче Тыва Республикада билдингир чогаадыкчы өг-бүле Альберт Кирович биле Лара Юрьевна Хомушкуларны чалап алган бис. Экии. Экии. Кандыг-даа кижи сурап кээр сумулуг, адап кээр адалыг дээр болгай. Ынчангаш Альберт Кировичтен эгелеп бээриңер, телекөрүкчүлерге солун болур боор, силерниң чер-чуртуңар, ук-төзүңер кандыг ирги? Ук-төзүм Бай-Тайга, төрүттүнген черим Кызыл хоорай. Чогум Бай-Тайга дээр ийин. Ада-ием болза Бай-Тайга чурттуг, Көп-Сөөк. Ачамны Хомушку Кирип Хунажыкович дээр, Тывада база билдингир улуг мөгелерниң бирээзи чораан кижи. Мээң төрүттүнген, өскен чер-чуртум болза Сүт-Хөл кожуун, Суг-Аксы суурга төрүттүнген мен. Ада-ием, ием база, ачам болза Малчүрек, Ак, кырган-ачам ынчаар чурттап чораан. Авамның болза Ишкин. Кайыңар-даа Тыва Республиканың Чогаалчылар эвилелиниң кежигүннери-дир силер. Силерниң чогаадыкчы ажылыңар-биле тус-тузунда таныжары чонга солун болур. Ынчангаш Альберт Кировичтен эгелеп бээриңер. Хөй талалыг, салым-чаяанныг композитор, режиссёр, шүлүкчү, сценарист, актёр кижи-дир. Бо хөй адаан мергежилдеривистиң кайызы силерге эң-не чоок ирги? Ам кайызы дээр болза, шынап-ла ам дыка берге айтырыг. Режиссёр деп чугаалаар ийин, ам режиссёр кижиниң мергежилинде болза, ол шупту сценарий чогаадыры, шүлүк чогаадыры база, ол хөгжүм чогаадыры база шаптык кадып келир. Деткип турар че, бот-боттарын. Ийе, бот-боттарын деткижип турар. Ажырбас, ийе. Ындыг-дыр. Ынчаарга силерниң шүлүктериңерни номчукчулар номчаан, мен база номчуп көргеш, көөрүмге, бир-ле онзагай, солун, өскелерге дөмей эвес, тургузуу-даа, ында илереткен бодалдары-даа дидим болгаш мындыг дорт, чиге, тода сөглеп кааны-биле онзаланып турар болуп турар. Сценаже бирги база сеткилимде сириг ава, чуртталгада өс кирлиишкин, чургайым сириг ава. Уруг кыстың ошкаашкыны, уяралым сириг ава. Өскерликчи чанывыста өкпе баарым сириг ава. Өлүм-чидим базым санай, өөрлерим сириг ава. Ажыг сугга чагырты бээр амыдырал сириг ава. Уяраачал муңгак хөөнүм, угбайн баарым сириг ава. Эртенги хүн кандыг болур? Эргим чонум канчап барды? Төрээн Тывам кандыг ирги? Төөгүвүс сириг ава. Ынчаарга кажан шүлүк бижип эгелээн силер, Альберт Кирович? Кажан дээрге ам бистиң школа болза, Туран школазын дооскан кижи мен. Туран школазынга бистиң тыва дыл башкызы Салчак Мамбыр-оол Адыяевич деп турар башкывыс турган. Ол башкы болза ам Сүт-Хөлден бээр база-ла башкылап каапкан башкы-дыр ол. Улустар шупту сактыр, ынчангаш мени ол бөлгүмче киирип алган. Тыва дыл бөлгүмүнче киирип алган соонда Туранның ам 45 чыл бурунгаар бижип эгелээн-дир бир дугаар шүлүүмнү. Ол 45 чыл бурунгаар. Бурунгаар, ийе, 45 чыл бурунгаар. Ол башкы болза Туранның школазының 40 харлаан юбилейинге шүлүктерин чогаадыңар деп бир класска чарлап тура, мээң шүлүүм тиилеп үнгеш, ол черге азып каан турган. Ол бир дугаар. «Хана солунга» де. «Хана солунга», ийе. О, солун-дур азы. Ийе. Оон эгелээш-ле шүлүктерни бижип чораан силер бе? Чок, оон эгелээш колдуунда-ла хөгжүмче шымны берген мен. Ооң соонда харын ийи чаңгыс ам черле шүлүктерни номчуурунга ынак турган. Кандыг-даа шүлүктерни болза. Орус шүлүктерни школада номчувас турган, чүге дээрге школа кезип билир турган мен аан. Ам кол-даа тыва чогаалчыларның шүлүктерин дыка шээжилеп, оон дыка номчуксаар турдум мен. Силерниң, Лара Юрьевна, билдингир журналист, шүлүкчү, драматург болгай силер. Чоокта чаа силер Тыва Республиканың алдарлыг журнализи деп хүндүлүг атты алган-дыр силер, байыр чедирип тур бис. Көрүкчүлерниң өмүнээзинден. Бодуңарның чогаадыкчы ажылыңарны кажан эгелээн деп бодаар силер? Чогаадыкчы ажыл дээрге мээң ажылым-биле база сырый харылзаалыг аан. Чүге дизе журналист кижи дээрге-ле ам база-ла кижилерден интервьюларны ап чоруур, медээ, баштай болза медээден эгелээн мен, медээни бижиири база чогаал-биле бичии-ле харылзаалыг деп бодаар мен. Мында чүгле факты барымдаа бар дээрден башка. База бижип билир салым-чаяанныг кижи черле чайгаар чогаалче база кире бээр деп бодаар мен. Бир дугаар шүлүүм алды класска тургаш бижээн мен. Ынчан Сүт-Хөлге өөренип турумда, Ондар Чаң-оол Дозур-оолович дээр башкывыс турган, бөлгүм ажыдалган турган, чечен чогаал бөлгүмү ажыдалган турда, «Шеңне» деп шүлүктү бижээн мен. Ооң соонда харын ам ынчалдыкка-даа шүлүктер биживейн чораан мен аан. Аныяк үемде ам бижээн элээн каш шүлүктерим бар. Оон колдуу ажылымга ажылдап тургаш, Альберт Кирээвич-биле өг-бүле болгаш-ла, мен бодаарымга, Альберт Кирээвичиниң күжү-биле чогаалче бичии базымым чоокшулап, шуудай берген. Шуудап, ийлеп, чаңгыстап, ынчап шуудай берген деп бодаар-дыр мен. Чүге дээрге ам боттарывыс катай аялганы чогаадып алгаштың, мени шүлүктен бижи дээш албадаар. Ынчаарга мен ол аялгага таарыштыр шүлүктү база бижий турдум. Оон шии дээштиң, харын чоорту ынчалдыр чогаалга чоокшулап келген мен деп бодаар-ла-дыр мен. Мындыг-дыр. Мындыг солун айтырыгны эрттирипкен-дир мен ам. Силерниң Лара Юрьевна-даа дээр, чазак чергелиг мындыг шаңнал-мактал алган азы ындыг мөөрейлер түңнели алган бижиктерде Дарий Юрьевна деп каан. Канчаар адазы экил силерни, Юрьевна? Мени болза чогум чон аразында черле ниити шупту кижилер Лара деп билир. Мен төрүттүнүп кээримге, мээң адымны даайым адап каан турган Лара деп. А Дарий деп атка канчап чедип келгеним дээрге, ол ам 2010 чылдар үези дийин. Мээң төрүттүнген дугайымда херечилелим чиде берген. Ол херечилелимни катап тургузуп аар дээштиң билдиришкин бижээримге, мээң херечилелим шуут чок болган аан. Мен Лара деп кижи чок болган аан. Сүт-Хөл кожуундан-даа дилээн, бүгү бо Чөөн-Хемчик кожуундан дилеткен, ооң сөөлүнде бо бүгү республиканың төп чери, төп черинден база дилээн. Ынчап кээрге ол үениң 64-65 чылдарның журналын уштуп эккээрге, шагда ындыг турган ышкажыгай, журналга бижиир аан. Херечилелди тыпсып турар үеде аңаа журналга демдеглеп каар. Ында көөрүмге, мээң кады төрээн кыс дуңмам бар, оол дуңмам бар. Мен Лара деп кижи шуут чок болган мен. О, элдеп чүве-дир аа. Ындыг элдеп байдал болган. Оон шынап-ла бо Лара деп кижи-дир деп кижини, мени бадыткаарда, шүүгү черинче билдириишкинни кииргеш, ооң соонда херечилер ачамның кады төрээн угбазы дээш, херечилерниң өчүүн дээр бе, харын чугаазын дыңнап тургаш, шынап-ла Лара деп кижи бо-дур деп чүүлдү бадыткаан, тургускан. Ооң соонда херечилел кылдырарда, ам башкыларның сүмезиниң аайы-биле черле адымны солааным ол-дур. Ынчаарга ам документ аайы-биле ол Дарий дээр. А чон аразында мен Лара хевээр артып каан. Мен ам журналист кижиниң псевдоним деп-даа болур бис аан, ол чаан чарыктык болду. Ындыг-дыр, Дарий дээри дыка чараш ат-тыр, мен бодаарымга. Ийе. Ам бир тускай. Ийе. Төөгүзү база солун, солун чүве-дир, ийе. Ынчаарга ам силерниң шүлүктериңерден аңгыда шиилер, шии бижип турар болгай силер. Каш шии бижиттинген ирги, Лара Юрьевна? Амгы үеге чедир дөрт шии бижиттинген. Дөрт шии. Дөрт шииниң бирээзи Барыын-Хемчиктиң хөгжүм-шии театрынга тургустунган, «Сайсуу кадын» деп, база төөгүлүг ындыг тоолчургу чугаага үндезилеп кылган ындыг шии. Режиссёрум мээң өөм ээзи Альберт Кирович, аялгазын база боду бижээн. Ооң соонда ам биске маңаа Москвадан ындыг театр критиктери келгештиң, ындыг чогаадыкчы лаборатория эрттирип турган-дыр ийин. 22, 23 чылдарда. Ынчаарга мен 22 чылда аңаа киржир, аас-кежиктиг болган мен, 23 чылда база, 22 чылда аңаа киржип тургаштың, «Бажың» деп шии бижип алган мен. Ол шиим болза харын ам база тургустуна бээр деп идегээр мен. Ооң соонда 23 чылда болза тускай мындыг лаборатория чарлапкан турган, тускайлаттынган шериг операциязынга тураскааткан болурда төөгүлүг шын барымдааларга үндезилээн. Ол үеде база бир шиим бижиттинген, «Ундарава авай» деп. Амгы үеде ол шиимни Чадаананың хөгжүм-шии театрында салып турар. Удава чырык үнүп кээр, чырык сцена кырынче үнүп кээр деп ынчап база бүзүреп, идегеп орар бис. Эки-дир. Манаар бис. Ооң соонда «Чудурук 2» дээрге харын инсценировказы дээр бе? Ол шиини баштай катай база ажылдап турган эвес, база Альберт Киреевич тургускан. Чогум бо шии жанры дыка нарын болгаш белен-селен кижи бүрүзү ону бижий албас, бижиирин-даа семевес. Ынчаарга силерниң ам ынаар черле ындыг сонуургалыңар элээн улуг болган-дыр, ындыг-дыр бе? Шии бижиири солун чорду ийин меңээ болза. Чүге дээрге ол болуушкуннарны, маадырларны шуптузун боданып алыр сен, чүнүң дугайында бижиир темаң боданып алыр сен. Маадыр бүрүзүнүң характери, ол кижиниң иштики сагыш-сеткили, даштыкы хевиринден бээр караанга чуруп алыр сен. Ол маадырларның аразында болуп турар болуушкуннар база дыка солун болур, чугаалап бижиир. Оон иштинде боду ойнаар хевирлиг, ойнап тургаш бижиир. Кижи бүрүзү-биле чугаалажып, маадыр бүрүзүнүң аажы-чаңын бодунга көрүп, ол кижи ындыг таварылгада канчаар, чүнү кылыптар ужурлугул, ол кижи бо таварылгада канчаар чугааланыр ужурлугул дээш бо чүүлдерни. Оон бо чогаадыкчы лабораториялар дыка меңээ дузалыг болду, ийе. Ийе, ол талазы-биле бистиң ам дыка эки, ийи-даа болду ол лабораториялар. Ол лаборатория 2 чыл улаштыр болду, 22 чылда, 23 чылда. Ынчангаштың ам шии бижип чоруур мындыг кижилерге болза дыка дузалыг болган. Ийе, ол дээрге ам бистиң тыва литератураның бурунгаар шимчээринге, тыва шии чогаалының бижиттинеринге дыка ол бурунгаар идиг, дузаламчы дээр бе? Чүге дээрге ам бистиң шии жанры элээн аскап турар деп болур ыйнаан ам. Шын, шын, ийе. Ийе, ынчангаш ам. Мында харын ол бистиң театрның кол режиссеру болур Леонид Ондарааш-биле чугаалажып ордум мен. Ам кымга шии чагыдар бис деп. Харын ол, көрүңер даан. Ам бистиң кончуг улуг чогаалчы киживис чораан соонда, шии нарын байдалда деп мен болза ынчаар санаар мен. Ол ийи кончуг драматургтар. Ийи кончуг драматургтар удаа-дараа чоруй барды шии. Ынчангаш ам ол биске кончуг улуг чидириг, а мурнувуста кончуг улуг харыысалга база турар чүве ийин. Ындыг, ийе. Шии театрывыс, дыка эки театрывыс бар. Ону ойнап көргүзер артистеривис, шуут кончуг талантылыг артистеривис бар. А ону бижиир чогаалчы керек. Ынчангаш ам силерге база чедиишкиннерни күзээр кижи-дир мен, Клара Юрьевна. Ынчаарга ам чогаадыкчы өг-бүле дээн бис. Шүлүктен ыры төрүттүнер. Силерниң ам бирээзи шүлүк бижиир, бирээзи аялга бижиир, чеже хире кады кылган ырыңар бар ирги? Ам кады кылган ырывыс болза, шиилерден ырларны санавас болза, ам колдуу-ла 20 ажып турар че. Дыка хөй ышкажыл чүве. Ам бо чондан нептерей берген ырларывыс база бар. Частым чечек частып турда, сарым сени душкан мен. Салгын сырында частым өлү-даа эскертинмес. Ирги мээң чаражым сен, күзелим сен, чассыг байым сен, сылдыс дег чырыткым, сорунзаам сен сен. Өрүдерде сылдыстар дег, үнү чырык чайнай берген, частың чечек Ырлар мындыг боор чүве-дир, ол бодунуң күүседикчизин манап аар. Ам ол күүседикчи чокта ыры дашкаар үнмес, улустуң ол кулаанга четпес боор. Ам эки күүседиринден хамааржыр шээй, эки. Эки күүседиринден дыка улуг хамааржыр. Чижээлээрге, сактып келгенде ам бо Владимир Серенниң, оон бо кайы чогаалчывыс чоор, Виктор Сагын-оол ийик бе? Ол Виктор «Балгазынның кежээлери». Ийе, «Балгазынның кежээлерин» ол шагда-ла бижип каан турган. Ону Римма Сарыхоровка Седип Ондар ырлап каан соонда делгерей берген. Ол шүлүктү 60 ажыг, 62 чылда бе бижээн чорду. Мен көрдүм, ийе. Бо бистиң чаа 100 харлап турар ол чогаалчывыс Виктор Саган-оолдуң. Ону ынчаар чедир улус эскербейн чораан шээй. Чораан, ийе, оон бо экранның, ол көк экранның, ол телевидениениң дузазы база салдары база улуг, ийе. Салдары дыка улуг болган. Ындыг-дыр. Оон шынап-ла бо үеде дээш чогаалап турар драматургия болгаштың, оон бо ырыга шүлүк бижиир чогаалчылар эвээжеп. Эвээш. Эвээш. Ам ырыга ол шынап-ла шүлүк деп чүве бир тускай болур чүве, ындыг кадыг ол домактарны ажыглавас болза эки аан. Ам бистиң болза ам ын, ыр кылдыр ынчаар төндүрер аан. Ийе. Шүлүктүң болза. Ам ырыга болза төнчүлери аан. А, О, У, ажык үннер-биле төнер болза эки аан. Ынчангаш ам П кылдыр төндүрер болза, ырлап ала П дээрге дыка анаа эрнип ала. Шынап ындыг-дыр. Ындыг боор, ыр дээриң ол албан ол ыр кылдыр ырлаар апаар аан. Ынчангаш ам композитор кижиге болза ындыг шүлүктер болза дыка, мен ынчангаш ам демин силер айтырдыңар, баштай ам шүлүк соонда ыры төрүттүнер деп. Ам ындыг колдуунда-ла бистиң болза ындыг бис. Баштай че, дүрген шүлүктен бижип көрем дээр, чаа деп турар. Аялга төрүттүнүп турар. Ийе, дүрген бо аялга төрүттүнүп тур ийин деп чугаалаан, кай, шүлүктен эккел дээр мен ону. Элек, элек деп турар, мында боданып тур. Ону чадап кааштың, хөгжүмнү бижип кааштың, ам ноталарга бижип кааштың, ам бо мындыг ыры төрүттүнүп келди. Бодунуң дугайында мындыг-мындыг. Ханам иштимде ол кожумаан чогаадып аар мен аан. Ындыгзымаар деп, оон 3, 4, 5 деп ындыг ол слогтарлыг. Саарзык слогтар керек. Ханы бир ынчаар берип каанга, бо ол кижи ам, бо Лара Юрьевна болза аңаа дүжүштүр бижиир, ооң соонда ол хөгжүмче киир бижиир, ону утказынче киир бижиир. Дыка берге ажыл-дыр, бо черге дагзып каар мен. Ана ам чогум музыка кээри ам, пример. Аялга канчап төрүттүнүп кээр чүвел чогум черле? Та анаа ынчаар төрүттүнүп кээр, билдинмес шын ол че. Анаа чайгаар кээр. Чайгаар төрүттүнүп кээр, ийе. Чайгаар төрүттүнүп кээрге, ону 1-2 хире минуттуң ажылы боор аан. Оон ол келген хөгжүмнү болза дүрген тудуп аар шээй. Ийе, тудуп аар. Ону кырындан ойнап, ойнап олургаш, бичии-ле өскертип каар. Оон өскертип болдунмас чүве, ооң соонда. Эде кылдынмас. Баштайгы чогааткан хевири күштүг. Хевири күштүг апаар, ийе. Күштүг боор. чылын силерниң юбилейлиг чылыңар өг-бүледе кайыңар-даа мугур хар харлаар деп турар силер. Ол юбилейлиг чылга канчаар белеткенип турар силер? Шынап ам белеткел башта чоруп турар. Ам холумда ам боттандырар үелер чедип келген, ам октябрь айда холумда-ла ол боттандырыышкынның ол ажылдарын кылып эгелей бээр бис. Баш бурунгаар ноябрь 3-те тургустунган Национал хөгжүм-шии театрының удуртулгазында болза бо планче кирер. Планында Альберт Кировичиниң бо чогаадыкчы кежээзиниң дугайында чугаалажып турар. Ынчаарга ам ол юбилейлиг чылга хамаарышкан, аңаа тураскааткан юбилейлиг ындыг кежээ деп чугаалаар бе, оюн-тоглаазын көргүзер кежээзинде ам мен бодаарымга, солун чүүлдер база турар боор. Катай бижээн чаа ырыларывыс база турар. Оон бодунуң черле чогаадыкчы ындыг онза солун чүүлдери эвээш эвес боор деп бодаар-дыр мен. Эки-дир, бис ам бүзүреп манаар бис. Ийи чогаадыкчы кижи чаңгыс өг-бүлеге турарга эки бе азы нарын бе? Мен бодаарымга, эки хевирлиг чорду. Нарын талазы база бар. Чүге дээрге шүлүк дем Кировиче чугаалады ышкажыл. Аялганы бижип алгаштың, шүлүктү бижи дээрге, кижиге ындыг берге байдалдар база тургустунуп бээр аан. Чамдыкта ол аялганың ам анаа-ла бижиир эвес сен, аялганың темазы база турар, чүнүң дугайында аялгал база билир, ону ишти хөңнүнче киир дыңнап алгаш, ооң соонда кижи шүлүк төрүттүнер. Оон бижип каар, кызып тургаш бижип каарыңга таарзынмас база боор. Ындыг үелерде база берге, бир талазында чогаадыкчы катай ажылдажыр ындыг үелер турарга база эки. Оон театрга-даа үнген силерге чаа шиилер дижик, бир-ле кижиниң оюн-тоглаазы, аныяктарның-даа болза ырыларын-даа шупту темага чугаалажыр. Сайгарып чугаалажыр. Сайгарып чугаалажыр, ниити мындыг тема турарга база эки чорду-ла. Ындыг-дыр, эки-дир. Литература сайгарыкчылары, хөгжүм сайгарыкчылары, критиктер деп ындыг улуска ынак силер бе? Ындыг критиктер-биле ужурашкан мен чогум. Эки чүвени чугаалаар чорду, багай чүвени кайда чугаалавас. Ам хороший режиссёр это, чок, хороший критик это плохой режиссёр дээр-ле болгай. Режиссурага хамаарыштыр. Ийе, ол бо режиссурага хамаарыштыр. Ам мээң ам колдуунда-ла критигим бо, оон ам бо база мени бир дугаар ол чогаалче шын орукче углап баштапкан кижи болза, мээң оюн чоок эжим, ам ында чок, Эдуард Баирович Мижиттиң-биле угланыышкыны-биле, оон ам ол деткимчези-биле шүлүктү улай бижип эгелей берген мен. Каап баш тургаш, шуут чок турган. Ындыг-дыр. Ана бо чүвени ажырбас, бону албан үндүрер бис, бону кылыр бис. Бо чүвени бо, бону мынчап ал дээштиң, ол чугаалаар, ол ам кайда-даа ындыг чугаалавас кижи, ындыг-андыг-даа кижини мактап-муктап эвес, шуут шынын чугаалаар анда. Ийе. Шын чугаалаар, бак болза бак, эки болза эки, ол-ла. Ындыг кижи болгай ам. Ындыг үнелелдер эки шей кижиге. Дыка эки. Оон ам бо ам Эдуард Баировичтиң бичии чугаалап тур мен. Ийе. Ам Эдуард Баировичтиң болза ам шиизин тургаштың, дыка берге драматург деп билдирген, шуут чаңгыс-даа сөс эттирбес. Эдуард Баировичтиң ол шынап-ла ол чугаалаар чораанын чаңгыс сөстү төрүп алыры чогаалчы кижиге бир хүн, ийи хүн эвес, ай бооп болур чүве деп чугаалаар. Ынчангаш кижиниң ол режиссерлер дыка ынак аан. Ол драматургтуң ол кезип каапкаш, оон чыпшырар аан. Ам ол ындыг кезиптер болза шуут хей. Ол оон ам шынап-ла бодап кээнге, ол чүвелер херек чүүлдер болуп турар. Херек боор. Херек боор ам. Ынчангаштың режиссер кижи болза драматург-биле албан мынчаар харылзаалап чугаалажып тургаштың, ол шиилер үндүрер болза эки хевирлиг чорду ийин. Ам черле драматургтар ажылдап турар. Чылгычы Чимит-Доржу эжи-биле база ажылдаан мен, база ол драматург-биле. Ол чымчак. Чымчак болгаштың кижини чоорту ынаар идип, таарыштырар. Таарыштырып чоруй баар. Ийе, дыңнам, ийе, дыңнам. Ындыг-дыр, ийе. Ам бис ам Эдуард Байыровичти шуут чоокшула деп баар бис шуут. Ол эштеривистиң ам сактып орарга безин эки, көрүңер даан. Дыка эки, ындыг шии чок аалчылар, ёзулуг аравыска ажылдап, чурттап, боттарының соонда улуг чогаалдарын база арттырып каан болгай. Шынап-ла, мен бодаарымга, чогум критик кижи чогаалга хамаарыштыр бодунуң бодалын илередип, шын болза мынчаар бижиир болза эки-дир, мындыг-дыр дээш кижиниң частырыгларын ылаңгыя бо чаа эгелеп чоруур чогаалчыларга азы драматургтарга болза үнелелин бээрге, дыка эки чорду ийин. Чүгле ол үнелелди шын кылдыр, шын кылдыр бээр. Ийе. Чамдык улус болза ол шуут дем чөпшээрешпес болур. А мен бодаарымга, чаа эгелеп чоруур кижилерге ол черле артык эвес. Ылаңгыя сайгарып бээрге, ылаңгыя бо мынчаар кылыр болза эки-дир ийин дээштиң чугаалап, айтып бээрге болза дыка эки. Ол ындыг өөредиг деп бодаар чордум. Ындыг-дыр, ийе. Ам силерниң өг-бүлеңерде эң-не үнелиг чүве чүл? Мен бодаарымга, шынчы чорук чорду ийин. Оон ам ынакшыл, конечно. Шынчы чорук. Бот-боттарын хүндүлежири. Шын-дыр. Бодаар чордум. Хүндүткел, ынакшыл, бүзүрел, бо чүүлдер бар болза-ла, ам кандыг-даа бергелерни, кандыг-даа өг-бүле эрте бээр деп-ле бодаар. Ийе, деткижип чоруй баар. Деткижип чоруй баар. Ындыг-дыр. Чогаал ажылы-биле хууда ажыл канчап четтигип турар силер? Кижи ам олургаштың, шуут-ла бижиин деп ындыг чүве хоржок болуп чоруп чорду. Анаа ол чүве мегеп баар. Шуут-ла ам бижип көрейн дээш, ындыг хоржок болду мээ. А мээң ажылым режиссёр кижи болганда, ажылымга ол чүве кандыг-даа шаптаазын болдунмас чорду. Ону кижи чыдып алгаштың, чүге дээрге бажың ажылды кылып кааптың, бо огород, огород, хамык чүвени, бажың даштын ол аштап арыглааштың, ол ынчан безин кижи боданып турар болза. Ам эртен мээң ам репетициям болгай, ам артистер-биле ам чүнү чугаалажыр мен, канчалдыр чугаалажыр мен, ол сценаны канчаар кылып-даа чор, бо мынчаар кылып тур, анаа картошказы картып оргаштың, кижи, мен чогум картошка картып орган дыка ынак мен. Аяк чуурунга. Аяк чуурунга. Ол ынчан дыка бодалдар кирер боор чүве, анаа кижи чааскаан артык базынан, кажанан картошка картып тургаштың. Мен ышкаш. Мен база картошка дыка картаксаан. Шуут каш чежи-даа хөй болза картаар. Ол ынчангаштың ам кайында-даа ажыл-даа кылып тургаштың, дөмей-ле бодалдарың ол чоруп тур. Чоруп тур, өске ажыл кылып тургаштың. Дөмей-ле чоруп тур болду. Оон башка солун эвес ат бар. Бажың-балгатта ажыл дээрге ам суббота улуг хүнде суг болза төнмейн баар, силер ам херээжен кижи билир силер. База-ла дөмей бир-ле чүүлдү кылып тургаш боданыр мен. Черле бажым куруг турбас, боданып турар сен. Оон чамдыкта кежээки үелерде Альберт Кирович ийи чаңгыс балыктап, база тайга үне бээрге, ындыг үелерде чааскаан артып баарымга, чамдыкта чогаадыкчы ажылга база дузалыг болур чорду ийин. Чүге дээрге чааскаан сен. Мени аңнадып балыктап турар экен. Чааскаан артып калгаш, бир-ле бодал бажыңга төрүттүнүп бээрге, ону бижиир болза, ынчан эки-даа. Чамдыкта удуп чыткаштың, шүлүктү бижип аар мен, удуп чыткаш боданып чыдар мен аан. Оон эртен уттупкан база болур мен аан. Тура халыпкаш, дораан бижип алыр болза эки келдиң. Чогум амы-хууда амыдырал кижиниң чогаадыкчы ажылынга шаптыктавас деп бодаар мен. Харын-даа дузалаар, ийе. Четтирдим айтырыгга харыылааныңар дээш. Ынчаарга ам өг-бүлеңер амыдыралыңарда кады четкен эң-не онза чериңер кайыл? Мен бодаарымга, чүве, Сицилия. Сицилия болза бо Пифагорнуң ол чуртунга четтизи-ле. Карфагенге ол чорааштың. Ол античный театр бар чүве. Ол античный театрга олургаштың шуут шынап-ла анаа кижи шымнып кире бергештиң, ол гладиаторларның ол хамык чогужун кижи мен болза сагыштаптар бе? Ийе, сагыштап көрүп олурар кижи болдум. Оон шаандакы болза древнегреческий, древнеримский театрларны база анаа кижи көре бээр, дыка солун кылдыр анаа. Ам мынчан бир чоруувуста ол көргүзүүшкүннер чок турган, ооң мурнунда болуп турар дээн база-ла. Ол-ла үениң хептерин кедип алгаштың, ол ындыг Софокл, Аристофан, бо хамык ол шаандакы Силер ол театрның иштинге киргеш олуруп, иштинге киргеш олуруп турган бис. Шынап-ла, дыка ындыг, дыка далай кыдыында болгаштың бо ынчалдыр ам. Чүге дээрге дуун чугааланып ойнаарга, улустуң сцена болза, театр болза чугаазы дыңнангыр болур дээштиң. Ында үн хөлчок эки дыңналыр дээр. Шын кылдыр кылып каан болур. Оон соонда ол Дионистиң ол кулага деп чери база бар. О, дыка онза-дыр. Ол ындыг черге чедерге солун чордум. Шынап-ла, оон ам ол чүү, ол Сицилияның ол бетинде ол Тунис. Тунис база дыка солун чорду ол. Шупту мындыг көк пальмалар болган. Көрүңер даан, силер чогаадыкчы кижи болгаштың, чогаалыңар-биле холбаштыр ынчаар сайгарып, боданып чоруурга, ам чогаалдарыңар ол-ла хамык чүүл база кады сайзырап ажылдап турар шей. Оон ам уругларывыс-биле, уругларывыс ханам булгады бергенде шоолуг кактайыңай бээр эмес-тир бис. Ам бичии турар үелерде, ындыг элээди үелеринде бо-ла тайгаже төрүттүнген чоруптар турган бис. Чоокку тайгаларже, тайга станциязынче дээштиң. Оон ол бичии ынаар халдыптарывыска ам ирик бис чоп, тооктуг, ногаан, ындыг дыка чараш ындыг черлерге баарынга, бойдуска турарынга, дыштанырынга дыка ынак бис. Уругларым дыка балыктаар. Ындыг бе? Балыктап. Ачазы балыкчы боорга, балыкчы, аңчы кижи деп база билир бис, Альберт Кировични. Бойдузу-биле тудуш кижи ишти сагыш-сеткили арыг, хөөнү бедик, сүлдези бедик боор чүве дийин але, черле. Чаңгыс катап ол хемге анаа та балык чип турзун, та чип турбазын, анаа олургаш, одаг чанынга эш-өөрүң-биле хөөрежип олурарга, Бурган башкы ол хүннү чуртталга кылдыр санавас дээр. Ындыг. Узап олурар. Узап олурар, ийе. Ийе. Ынчангаштың ам балыкчы кижиниң болза кылаштап чоруур, хүнде 20 километр эртип кааптар, балыктаар дээштиң, оон хамык ол агымнарны кежер дээштиң база-ла хөй күш үндүрер, хөй күш үндүрүп, бодунга оон арыг агаар тынып аар. Эрик кыдыынга олургаштың, чалгыгларның болгаш саарыгларның даажын дыңнап олурарга кайгаар деп бодаар. Ол-даа ындыг эки чүве чок боор дидим. Оон таакпыны харын каапкаштың, бичии бергедештим. Ындыг бе? Чүге дээрге ол олурар, эрик кыдыынга олургаш, шуут таакпы алгаш дээрге шуут. Ам таакпыны каапкан мен. Ол база эки-дир. Эки ол, чүге дээрге каапкан ужурум болза, кылаштап албастай берген мен. Бо хөрек шуут ажыгнаар. О, ам ылгал бар боор-дур бе? Дыка ылгалдыг, ийе, ам болза-даа анаа ол 15 минут кылаштаар турган черден 7 минут кылаштап. Ой, ам бо көрүкчүлерге сүмелээр чоол чашыл. Ийе, ынчангаш, ийе. Альберт Кировичтиң чогаалын номчувушаан, ырларын дыңнавышаан, таакпыларын база каар болза эки-дир, үлегерин. Таакпыларын база каапкан, оон аргы черин база каапкан. Эки-дир. Силер ам бо көрүкчүлер дыңнады, дыка солун ийилээн, бот-боттарыңар дыка эки билчир, кайыңар-даа чогаадыкчы, шүлүк, ыры аялга-биле доңнашкан, шии-биле доңнашкан, чаңгыс уран чүүлдүң чаңгыс жанры, чаңгыс угланыышкыны эвес аан. Силерде хөй-ле мындыг аңгы-аңгы хевирлер доңнашкан болуп турар. Ындыг улус ховар. Силер бөгүн бистиң күзенчиг аалчыларывыс болган силер. Чонга база солун болган боор деп бодап тур мен. Ам мындыг сөөлүнде түңнел блиц айтырыглардан салыптайн. Дүрген-дүрген харыылаар силер, чүве? Чаа. Бажыңның президентизи кымыл? О, Лара Юрьевна. Кым эң эртежил? Мен. Кофе азы шай? Шай. Кофе. Хамнаарак азы үгү? Хамнаарак. Хамнаарак. Салат азы чодураалыг чөкпек? Чодураалыг чөкпек. Каяа дыштанырыл, тайга азы далай? Тайга. Ыыт азы диис? Ыыт. Уругларның уругларын кым хөй алчып берип турар? Мен. Ийе. Кым кымны эрттир ырлаарыл? Мен. Киирээчи мени эрттир ырлаар. Кымның эш-өөрү хөйүл? Мээң. Мээң база эвээш эвес. Ынчалза-даа Киирээчиге четпес боор. Чогаалды кандыг байдалда бижиирге экил, аш бе азы тодуг бе? Аш. Кандыг-даа. Аш дээрге кандыг чемненир? Чем. Тодуг болза эки ыйнаан. Та мен кандыг-даа. Кандыг-даа. Бодундан өөренир бе азы өскелерден өөренир бе? Бодундан, өскелерден өөренгени дээри-ле дег. Ол бодундан чаңгыс. Ажыл соонда канчаар дыштаныр силер? Ажыл соонда дыштанмас. Дыштаныр үе-даа чок-тур бисте. Чок боор үе. Ам үе болза. Ам бо үеде болза. Дыштаныр үе чок. Четтирдим. Ынчангаш ам бистиң аалчыларывыска көрүкчүлерниң мурнундан, бодумнуң өмүнээмден улуу-биле четтиргенимни илередип тур мен. Силерниң чогаадыкчы өг-бүлениң чогаадыкчы кежээзин манаар, шупту ажыл-агыйыңар чогуп-ла турзун, чогаалдарыңар чонга тарап-ла турзун, бедик хей-аътты силерге күзеп тур мен. Улуу-биле четтирдим. «Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавысты мооң-биле доостувус. Байырлыг, менди-чаагай.